بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал. Щибаб санайл гьабулеб собрание, иргадулаб собрание буго нилъер, цӀалул сон байбихьулеб мехалъги гьабула, цинги кӀиабилеб бащалъиялдаги гьабула. Гьаб собрание гьабиялъул къасд, гӀилла, мурад нилъеца щибаб нухалъ бицуна, цинги щибаб нухалъ цӀияв рачӀаравги рукӀунелъул цо-цо жо такрар гьабизе ккезе букӀуна. Гьадин гьабиялъул кӀудияб, бищун кӀудияб гӀилла буго нилъеца нилъерго дол лъималазе кьолеб кӀвар, лъималаца цӀалула бугеб жо нилъее къварагӀун букӀин бихьизаби ва гьединго мугӀалимзабиги, цинги эбел-эменги лъимадул цадахъ хӀалтӀи. Гьединго бокьараб бакӀалъ букӀунеб гӀадинан, гьанибги букӀуна гӀадлуги, низамги, тадбирги, жиндир лъураб программаги цӀунизе кколел жал. Гьагъав киналниги жал нужеда цо къватӀисан цоядасан гуро, мадугьалъиялдасан гуро, цинги гӀагарлъиялъ цоядасан гуро, нижедасан рагӀине рукӀине. Щайдул, цо жо букӀуна, нилъеца бицараб мехалъ, пуланаб жо щияв чиясул бичӀчӀи букӀуна батӀа-батӀа, бичӀчӀунеб жоги чиясда бичӀчӀуна жиндего бокьухъе. Жиндего къварараб рахъалде цӀазеги цӀала чияс бицараб жо гъодинан. Цо мадугьаласасан рагӀине рес букӀуна, доба бугила гьадинаб цо гӀадлу-низам гьабула. Гьанже я ниж рихьичӀев, я ниж рекӀалдесан рагӀинчӀев, байбихьула досгицин тӀадги гъоркьги лъун бицине гьадав чагӀаса хьвадизабулеб жо, цинги доб кинаб 100 жо букӀуна гьалда тӀасан. Гьединлъидал гьаб щибаб эбел-эменги ахӀун, лъимаду жаваб кьолел чагӀиги ахӀун, гьаб гьаби, гьаб жо буго кӀудияб, гьабичӀогун рес гьечӀеб жо нилъер. Гьал цогиги магӀна кьола, нилъеца гӀемер бицуна кӀусараб бакӀалъ, общество хола буго, обществоялъул ургъел буго, гӀемер жо бицуна нилъеца, амма доб общество лъикӀлъизе кканани, нилъеца гьабулеб жого батуларо. Общество лъикӀлъизе кканани, дур-дир балагьичӀогун киналго цадахъ хӀалтӀизе ккола гӀун бачӀунеб гӀелалда. ГӀун бачӀунеб гӀел, долда жаниб иманги, исламги, адабги, цоги къварарабги дол лъималда жаниб лъунани, гьеб мехалъ букӀуна. Гьеб буго жакъа къоялъ цӀакъ къанагӀатаб жоха. Жакъа нилъеда бихьула, цоцазул лъималазе цо замечание гьаби, гьеб лъугьана, гьелъул нахъе жо хутӀичӀо. Нилъеца гьедин общий босанани, росулъ бугеб кинабниги нилъер гӀел хисиялъеги, гьел лъикӀлъиялъегила гьединаб букӀина нилъер цӀарха. Нилъеца даже отдельно босанани, гьаб гьабулеб данделъиялъ гьалъул магӀна кьола нужер щивав чиясул лъимадул ургъел нижее бугойила абураб. МугӀалимзаби, гьанир цере рачӀа. Гьанир кӀуса. Нужер лъималазул, щивасул, дурги, доцоясулги щибаб лъимадул нижее ургъел буго, нижее кӀварги буго, дол лъимадул цӀалиги нижее къваран буго. БукӀинчӀебани кӀолеб букӀин дабизе. БачӀана дарсиде лъимер, лъуна дарс, анаха, тӀубана, гьабщинаб собраниябги гьарун, родительзабиги ракӀарун, цо гӀадуги билълъанхъизабун, гьабичӀониги бегьулеб букӀина дов. Гуро, дол лъималазул хӀасилги букӀине ккани, унеб кинабниги жо лъикӀине кканиги, гьале гьадинан цадахъ хӀалтӀизе ккола. Цоцазда ричӀчӀун, цоцаца гьабулеб жо лъан, гьедин бачине ккола. Цинги букӀуна щибаб бакӀалъ жиндирго гӀадлуги низамги нилъеца абухъе. Доб гӀадлуги низамги билълъанхъизабулеб мехалъ, гӀемер чиясда унтула доб. Жакъа нилъее бегьулеб гьечӀелъул нилъеде, дур гьаб гӀайиб бугила абизе чиясе бегьулеб гьечӀо, вагӀза-насихӀат чияс къабул гьабулелъуб гьечӀо иш. Лъимаду, дур лъимаду гьадинаб жо бугойила абиги нилъее данде кколеб гьечӀо. ГӀемерал гьединал гӀузраби руго нилъеда жанир. Цинги цо пуланаб гьаниб гӀадлу-низамалъул рахъ билълъанхъизабун батараб мехалъ, эбел-инсуда унтула буго доб. Цинги эбел-инсуда ккола гьечӀо, валлагь, дир лъимер лъикӀ лъугьине, дир лъимадул мекъаб жоялде мекъабила гьазги абичӀунани, цинги битӀараб рахъалъеги гьаб ккезабичӀуни, валлагь, дир лъимадул щиб ккезе бугеб хадуб ккунин. Жиндирго лъимер лъикӀаб лъугьиналъе хӀалтӀизабулеб сабаблъун бихьулеб гьечӀо нилъеда. Гьелцинги тӀосебе гьаниб букӀунеб программаялъул бицина къокъги гьабун. Лъимер цӀализе гьаниб бачӀаралдаса лъимаде малъула балагьула как базеги, иман-исламалъулги, щибда дов лъимаду уровень бугойла балагьун, гьалдасан кьолаха лъимаде кьезе кколеб тарбияги, кьезе кколеб лъайиги, как лъалареб батани гьеб малъун, иман-ислам малъун, гьагъадинан бачуна Къуръан цӀализе. Къуръан цӀалулеб мехалъги, щибаб малъизе кколеб жоги малъулаго, адабияталъул рахъги лъимада жаниб лъолаго, гьагъадинан бачуна дов. Къуръан цӀалун лъугӀараб мехалъги, лъимадул Къуръан цӀалун лъугӀанайлагиян битӀулароха лъимер, гьанир цере цӀалула рукӀалги ругелъул. Лъимаде малъула къулгьу абулеб къагӀида, эбел-инсуе доб къварагӀун букӀунелъул. Рокъоб кин къулгьу абулеб, хабаде араб мехалъ хабада кин цӀалулеб, щиб цӀалулеб, бихьизеги, бицун гуро, бихьизеги абулаго. Практика лъимадуеги гьабулаго. Къуръан цӀалун лъугӀараб мехалъ гъодаги чӀей гьабуларо. Доб Ясин букӀа, ГӀамма, Табарак, дов жал рекӀехъе лъазаризе добги лъола дозе, хадуб ккун бугелде инелде. Гъоб Къуръан цӀалун лъугӀараб мехалъги, Къуръан цӀалун лъугӀараб мехалъги дов лъимадуе макъала кьола, гьале гьаб лъимаца мугӀалимасда цебе цӀалун лъугӀана Къуръан, цинги гьале гьав васасул Къуръан рагӀалде бакӀарайин абураб макъала кьола, нижеца нижеда тӀадаб жо малъана. Дов лъимаца зачетги кьечӀун, дов лъимаца бицине кколеб жоги бицинчӀун кьоларо дов. Доб кьуралдаса долъул магӀна буго, гьаб лъимаде рес бугеб жо малъун буго, гьанже эбел-инсуда барабгоха кквезе. Гьадинан гьабула, дов Къуръан цӀалун лъугӀараб мехалъги, дов лъимер дозул Къуръан цӀалун лъугӀин тӀоцебе эбел-инсуца гьабиледе добги нижеца кӀодо гьабу. Нужеда бихьула гьодов цере цӀалула рукӀаразда. Добги нижецаго кӀодо гьабулацин. Дозе кинаб бугониги сухӀмат гьабиялдалъун. Гьанже доб Къуръан цӀалун лъугӀараб мехалъги додаги гьабуларо, хадубккунги лъимада лъазе кколеб, гӀун вачӀунев гӀолохъанчиясда лъазе кколеб, фикъиял ахӀкамал рукӀа дов, иман-исламалда хурхарал рукӀа, бищун дагьаб бугониги гӀакъидалда хурхарал рукӀа, тӀахьал мадрасабада жакъа къватӀиреги ун лъималаца цӀалула ругел, гьава мадрасабада ругеб программабго лъималазе лъола доза босе кӀолегӀанасеб къадар. Гьелъулги Аллагьас рес нилъее кӀудияб хӀасилги буго, нилъеца гӀемер рузманалда бицунги букӀана, ахирисеб лъабго-ункъабилеб сон букӀинаха исана. ХӀасил бугоха нижер лъимал нижеда цереса арал. Мадрасабаде кӀиабилеб курсалде инаргоха лъимал. РачӀинеб хӀалалдаго. Цинги цо-цо лъимал руго, жегиги гъо руго, дагьаб кватӀун гьежехъе щварал. ГьитӀинго щварал лъимал, доз гьаниса школа цӀалун лъугӀиналде доз цӀалула гӀемераб программа. Мадрасабада жакъа лъималде цӀалула бугеб. Додаса мурад щиб, лъимал мадрасалде ин, дура второй курсалде ин, гьеб гуро нижер, дов мадрасалде инего инчӀо гьечӀо батӀалъи. КъварагӀун буго дов лъимада жаниб букӀине кколеб гӀакъидаялъулги, иманалъулги, цинги шаргӀалъул ахӀкамалги доза лъазе кколеб доб жо лъай. Жакъа эбел-инсуца, мисалалъе, васасде, эбелалъе ясалде гӀун бачӀунеб мехалъ малъизе кколел диналда хурхарал, доза жидедаго хасал хӀукмаби, жакъа нилъецаги малъувечӀев щивав чияс, гьеб жоги малъизе хӀаракат бахъула лъимаде. Доб жо лъимада лъан букӀине. Гьединаб букӀуна къагӀида, малъула лъималазе гьабизе кколебги, цогияб гӀелмияб жоги лъола лъималазе. Гьелдаго рекъон лъималазул бокьараб Къуръан цӀалун лъугӀараб мехалъги, жуз цӀалун лъугӀараб мех букӀа дов ва жалго руги-ругеб даражалда соналда жаниб кӀиго нухалъ лъималазул гьабула конкурс. Лъималазе дарс кьолеб бакӀалъ, бокьараб бакӀалъ букӀуна лъимаде, малъула буго доб лъимаду, щибда ккола буго, малъараб жо лъала буго да, кигӀан къадаралъа лъала буго. Цоги-цоги заведениялда абулаха зачет босула, экзамен босула. Гьебго жо босе ккола нижецаги лъимадухъа. Зачетги босула, экзаменги босула. БачӀана дур лъималаца зачет кьуна, кьечӀо, экзамен кьуна, кьечӀо гьабизе кӀолеб жо хадуб. БукӀаниги добаги доб лъималазул дагьаб кӀвар цӀикӀкӀине, доб лъазабулеб жоялде, дол дагьалги лъикӀ долде хӀадуризеги рукӀине, нижеца гъолде цӀар лъола конкурсилан. Конкурс гьабула щибаб жуз, цо определённый къадар жуз цӀаларада гьоркьоб, тӀубарабго Къуръаналъул, цинги гӀамма жузалъул отдельно, цоги-цоги жалазул гьав щвара-щвараб даражаялда конкурс гьарула щибаб санал кӀиго нухалъ. Первый полугодие лъораб мехалъги, второе полугодие лъораб мехалъги. Конкурс гьаби букӀуна доб лъимада бичӀчӀунеб мацӀалда кӀалъазе. Лъимада, мисалалъ, жакъа нилъеда гӀаднан, алжан буго дуе, жужахӀ буго гьабичӀони, цинги гьабуни кири буго Аллагьасул рахъалъайна, доб лъимада бичӀчӀунарелъул. Нилъ кӀалъазе ккола лъимада бичӀчӀунеб мацӀалда. Лъимада бичӀчӀуна кодобе щолеб жо. Гъоза бичӀчӀунеб мацӀалда кӀалъани хӀасилги букӀун, гьагъаб хӀасил букӀине абулеб жо буго. Цинги цо-цо жо рагьун гьабула бугеб жоха, нилъеца абулареха доб гьабулеб лъикӀлъи квегӀаб квералдаса жоги бахчун гьабен. Жакъа цо квегӀаб квералдаса жоги бахчулелъул бечӀого букӀуна иш. Цо-цо жо бицине ккун букӀун. Гьединан жакъа цо-цо жо бицинеги буго гьеца. Гьабула бугеб нижецаго лъазе букӀинеха. Цо жоялде берал рагьизе рукӀине. Нилъеца гьанже бугеб жо бугеб хӀалда бицинчӀунани. Цо заманалдасан гъоблъиялда ина-ина системаги букӀуна, ккезе байбихьула, гьеб гьединан гьабизе кколеб жо буго, гьеб дозда тӀадаб жо буго, дов кире рорчӀилеб, тӀасанго бачӀун бугелъул ва гьелда релълъараб гӀемераб жо. Гуро, расгиха, расги тӀасан бачӀунги букӀунаро, гьабизе кколеб жоги букӀунаро. Бищун гӀолеб жо буго нижее галочки, дарсиде вачӀав чиясе дарс лъуна, тӀубанаха, дарсиде рачӀинарге лъимал руго. Лъунаха, лъикӀ цӀаларазул лъикӀ инаб буго, квеш цӀаларазул квеш инаб буго. Гьединги гьабун борчӀулан дов. Гьелцинги цо-цо жо рагьун бицине ккола, доб бичӀчӀине букӀине. Доб нижедаги тӀадаб букӀун, цинги гьелъ бугин доб. Гуро, нижее интерес буго бачӀунеб гӀелалъул. Нижеца нижеда бажараб жо Аллагьасда цебе жаваб кьезе дуца щиб гьабураб, мун вугеб бакӀалъ бугеб доб общество хисизе, доле доб цо заманалда доб квешаб рахъалъе лъимер унгуртӀизе щиб гьабураб дуца? БетӀергьанасда цебе лъезе жогӀаги букӀинеха щиб бугониги дицаго гьабураб. Гьеле гьединаб цель букӀуна щивав мугӀалимасулги. Цинги гъо лъималазе гьабулеб гьадияталги, лъималазе кьолеб сайигъатал бокьараб конкурсалдаса хадуб. Добги гьитӀи-бикъинаб жо кьолароха, нужедаго бихьулаха. Цо соналда жаниб цо чанго батӀа спортивный мероприятие гьабула лъималазе. Гьаб мадраса бугин, гьаб Къуръан малъулеб бакӀ бугилаги ам толароха. Лъималазе спортивный мероприятие гьабула, футболалъул букӀа, цоги-цоги теннисалъул букӀа ва гьелда релълъараб цоги лъималазе цо пайда бугеб жоялъ. ДахӀаб лъималазул гъира-шавкъги багъаризе ва гьединго опять-таки доб цо рахъалъе цӀан нижеца гьабулеб жо гьабулареблъи бичӀчӀинеги, доб общество хисе ккани цо чанго бакӀалъан ккола хӀалтӀизе. Доб спортивный мероприятиял гьариялдаса букӀунеб бищун кӀудияб къасд буго, чанги лъимада жаниб букӀуна цо бажари, талант букӀуна лъимада жаниб, доб лъимада лъаларо доб жинлъго букӀин. Доб лъимадаса къватӀибе доб рагьизабизе, лъимада бичӀчӀинабизе. Гьабуна футболалъул соревнование, лъимада бичӀчӀана, ма, гьаб футбол дихъан бажарулеб жо буго. Гъодеккун букӀинчӀеб спорталде интерес багъаран. Гьабуна теннис ва футболни дир жо букӀунечӀо, гьале гьаб бугоха дир. Ва гьелда релълъараб чанго жо абула гьагъадинан, доб лъимада жаниб бугеб жо къватӀибе рагьизе букӀине. Лъимер цо лишний жоялде буссинчӀогон, гьагъадинан цо пайда бугеб жоялде буссине букӀине. Гьедин абула, бокьараб гьабулеб спортивный мероприятиеги, гьаб мадраса буго, гьаб машгид, бокьараб хали, гьаб бакӀалъ ратизеги рес буго тренерзабиги, нужедаго бихьизеги, нужеца проверка гьабизеги, нужее захӀматаб жо гурогури. Районалда бокьарабха, чӀахӀиязул букӀа, доб гӀисиназул букӀа гьабулеб мероприятие, соревнование спортивный. Гьагъалдаса цо бетӀералъ тӀаде гурони гъоркье гьабуларо доб. А машгид бугеян цо цебеккай гьабуларо, гьаб букӀине кколеб хӀалалда, долъул агьлуялде абзеги абун, гьабулел чагӀазда бокьараб соревнованиялъ букӀине гӀаднан положение турнира, гьабизе кколеб къагӀида, кинабго правила гьабула гьагъадинан, нижеда бажарараб хӀалалда гьагъадинан гьабула. Цинги цоги жо гьечӀони, гьанже гьаниб лъималазе конкурсалда бергьараб мехалъ лъималазе кьолел сайигъатал, спортивный мероприятиялда бергьараб мехалъ лъималазе кьолел сайигъатал, гъозие гьабулебщинаб сухӀмат нужее цо батӀаго борцине, цо высшая математика къваран жо гурогури. Балайха цоги гьаниса гуреб цоги бакӀалъан, школалдасан букӀа доб, цоги-цоги бакӀалъе аралъусан букӀа, дур лъимадуе гъолда рекъараб гьагъалъул бащдаб гӀанаб гӀаги, цо щиб бугониги, цоги бакӀалъа щвараб жого бугода. Цоги-цоги соревнованиялде араб мехалъ лъимадуе щибда бачӀуна приз хӀисабалда кьун. Цоги конкурсалде араб мехалъ лъимадуе щибда бачӀуна приз хӀисабалда кьун. Гьеб жоялдецин бегьула гури балагьизе. Добги, доб кинаб жо бицен буго, диналъул вацал. Доб нижее кӀвар буго долъул, доб общество хисиялъулги цоги жоялъулги. Доба къварагӀуна нужер кумек, эбел-эменги нижги цадахъ хӀалтӀана, гьеб мехалъ кӀола нилъеда сабаб хӀалтӀизабизе жакъа гӀолохъабада нилъ заманалъул гьаб квешлъиялдаса гӀолохъаби бачӀунел гӀел цӀунизеха, сабаб хӀалтӀизабизе. ХутӀараб жо нилъеца Аллагьасе тӀамун тела. Гьединцинги гъодинал жал нилъеда ричӀчӀун гьечӀонаха, лъанги гьечӀони. Чияса ккезе башвала, эл ккезе рочӀиле, добасанго бачӀунгелъул гьабе, расги бачӀун гьечӀо добавасан. Элементарно лъималазул летний курсал. Летний курсал, гьес нойда доб бачӀараб отчеталда рихьана, программа гьабураб доб фонд «Инсаналъ» гьабураб картинкалда щиб расход хвараб исана летний курсал лъималазда тӀад. Додаса доб кӀигогӀан хваранги хвезабзе букӀаранха, досда доб кӀигогӀанги хвезабзе букӀан доб. Долъул хӀасил цӀикӀкӀун букӀун гъодин гьабураб мехалъ. Гъобаги летний курсалда гьабунаха цо конкурсги гьабуна, рикьа-риххана, тӀубана нижер лъураб задачаялги гьабун тӀубалаан ниж. Но гьабичӀо. Кидаго доб гьабулеб жо цо бахчун гьабун, цинги лъазе течӀогун, щиб гьабулеб гъодина гьабулаан доб. Гьабсал доб лъималазе росарал сайигъатал, гӀемерисел васазе доб бокьулеб жо букӀина сагӀтал рукӀан рос. Дица доха доза рукӀал дол ценникал, дов жо рахъизе нахъичӀо. Цо дов жо бихьизе гӀатен радитизавуда, гъузе кьолабги жоха. Дозда нужер гьанир ратани дурар кӀалалъа, нужеда нойда бихьуматла дова щиб сайигъат лъималазе рокъое бачӀара. ТӀаса бихьизе жо гьабуларила абулеб жо буго, кинабго жо. Нижее гьадин къварагӀун буго, нужги данде рачӀайила абулеб жо буго. Цинги цогиги букӀун гьадинаб жо. Цо дагьабгиха, цо берал рагьизе, киниса бицинги лъаларо дов нужееха. Гьадин гьабунани, мисалалъе, дица абулабго, вахъун цевегун, нилъер росулъ набор инаб буго лъималазе цӀализе. Къуръан малъизеги, гӀелмияв жо лъималазе малъизеги. Гьаниб буго нижер кӀиго батӀа къагӀида. Цо буго, вачӀана дуца лъимер битӀун, вачӀараб хӀал, вачӀани дарс лъола, ванчӀвенги, цо кӀудияб цӀехехги гьабуларо, жибго Къуръаналъул дарс лъолаха, цоги жоги малъуларо, бачӀана, Къуръаналъул дарс лъуна. Гьеб буго щибниги проблема гьечӀеб, бокьани вачӀа, бокьичӀо вачӀунги гьадинанги ан. Буго цинги кӀиаблебги нижер къагӀида, кӀиаблеб набор инаб буго, жибго платный бугоха. Щибаб лъимаха моцӀрое цо определённая сумма гӀарцул босулабго. Гьаб жакъа нилъер районалда гьечӀин кколайда жигиха, ну къватӀи-къватӀи бехун бакӀ-бакӀада городазда лъимаха гӀарац босула, Къуръан цӀализе хьвадун. Заман анагӀан, кигӀан битӀараб жойин доз гьабула бугойилан абураб пикруялде бачӀинабго дирги. КигӀан битӀараб жойин доб бугойила. Да тавуха доб гьабулеб жоялъул эбел-инсуда доб бичӀчӀунгутӀилъиялъ. ГӀемер доз бадибе пулеб доб цӀалъги ккезабула, доб жо гӀарац босун букӀаран гӀезегӀан лъикӀ букӀинеб кӀайн дозул ишила. Гьединабго нес абулаго гьале, гьеб буго цо къагӀида, цояб буго платный буго, лъимадухъа моцӀрое босе буго, гьаб буго выбор щин, бокьарав чи бегьула гьаниве. Гьанив вуго лъимадуе, лъикӀав мугӀалим вуго, Къуръанги малъула, Къуръан малъулеб мехалъ конкурсалдаги гӀахьал гьавула, спортивный мероприятиял рукӀуна, гьезда бергьанани гьадиятал руго, цинги хадубккунги гьесие гӀелмияб жо малъизе буго, цинги гӀаду-низам буго, цӀехол, кинабго жоха бицунабго, берцинанги абун доб гӀинда доб макарунарал гӀаднан берцинанги абун рицунар руго, лабги гьабги буго, гьабги буго, гьабги буго, жибго гӀарац кьезе ккола, платный буго. ГӀарац кьезе бокьичӀони, гьале гьаб суал дуе тӀизе бегьула, вас. Дун уверен вуго, гьаниса 99 проценталъ гьаб кьун гӀарацгун ритӀизе рикӀкӀан лъимал. Щай доб? Дагьаб хӀасил бокьиларищха чиясе? Дие бокьиларо дирго васасе малъулеб жоги цо дагьаб кӀвар гьабун малъизе, конкурсалдаги гъой гӀахьал гьавизе, спортивный мероприятиялдаги гъой гӀахьал гьавизе, гӀелмияб жоги гъосие дальше ккун малъизеги. Цинги гьединго абулабго, гьезие цинги кьолеб тӀехьги, мугӀалим Саниялъа байбихьараб Къуръаналде щвезегӀан кинавниги гьоркьор ругел тӀахьалги, гьелги нижер рахъалъан хӀадинго руго гьезие, ва гьелда релълъарал гӀемера-гӀемера перечень, ургъизеги ургъунха цо берци-берцинал хвазе хъван гьадин гьабурани, 99 проценталъ ГӀарацги кьун ритӀизе рикӀкӀана лъимал. Жакъа, диналъул вацал, гӀарацги кьечӀогун бугогури гьале гьаб жо кьола лъимадуе. Гьаб щай нилъеда бичӀчӀун гьечӀеб? Лъимер гьаниб гӀадлу-низам букӀуна. ГӀадлу-низам гьечӀонани, гьаб кӀоларо бачине. Гьаб росалъулги хӀасилги, гьаб лъималазул цебетӀейги, гьаб жо гӀадлу-низам гьечӀони кӀоларо бачине. Цо жоялъул, бокьараб жоялъул букӀуни гӀаднан букӀуна гьалъулги гӀадлу-низам. Лъимер рокъоб тоге. КӀиго-лъабго къо лъимаца цӀехечӀун биччанани, лъимер нахъе гьавула. ТӀокӀав инсуца саламги кьоларо цинги. ГӀадуги биххунха, гъос кьезеги кьоларо дов салам цинги. ГӀаду жинцаго биххияв тӀаде. Лъимер дарсиде бачӀинаго телефон кьоге. Интернеталде доступ бугеб. Гьеб кьунгутӀилъиялъеги чанго гӀилла, щай кинали нилъеца нусго нухалъ бицана дов щаяли. Кьоге лъимадухъе, батани бахъизе буго, кӀиабизе батани вас витӀизе вуго рокъове, нусго жо абула. Цинги нага цӀехечӀогун цо кӀиго къо лъимаца биччани, лъимахъа къо биччараб штраф босебго гӀарац. ГьебгӀан захӀматаб жо батичӀебилан, гьеб захӀматаб букӀина лъураб жоги буго. Нусго методги хӀалтӀизабун дов лъимадуе, жиндего цоги жоялдалъун наказание абун, гьадиниса абун, чанго батӀаб жан хӀалтӀичӀо. Гьеб гӀарац батан бищунго хӀалтӀулеб жо. Гьелъ лъурабги буго, нужехъа босара, лъимахъа босара гӀарац, гьалъ гьаниб кӀудияб хала гьаниб баларго, цебеги тӀоларо дов, нужерго лъималда хвезабулеб жо буго. Бокьараб гьабулеб жо, гъобего ккезабулеб жо буго. Цинги цо определённый бакӀалъе щвараб мехалъ абула гьаб лъимадуе гьединаб форма абизебго. Цо кӀалалда щибаб жоялъе релълъараб форма букӀинебго. Гъобаги бажарухъе эхедерал бахъула, щай нилъеца пикру абуларе, гьаниб билълъанхъизабулабги гӀаду-низам, дир вас лъикӀ вукӀине бугинаб гьабула. Гъудиниса щай нилъеца борцунар? Гьанже нужее лъикӀищ букӀараб, мисалалъе, щияв родителя жинда борцесо, хорошо, батани, дур васасе гьабилароха, дур васуго виччавихъан тол. Дур васасе щай ванчӀоги цӀехол гьечӀо, дур васасе кколеб хӀалда хадув чӀеги абу гьечӀо, цогиязул гьабулеб жоялде гъортлъи абу гьечӀо. БукӀаха дуе бокьухъе хьвадизе виччанте, гьеб жо нилъеда квеш ккола, нилъее бокьизе бокьо, нормальный чиясе бокьилищ гьединаб жо? Гьелцинги цо гьабулеб толеб жоялдеги, доб гӀаду-низам мугӀалимас билълъанхъизабураб мехалъ, жакъа цо гьитӀиназдаги чӀахӀияздаги цо-цо рагӀаби лъанги букӀуна татухун, цо правайилаги абизе рунлъунго щияв чи. Нужер права гьечӀо, нужер права буго. Нижеда нижерго праваби лъала. Кидаго абуна гьес, гьале кидаго собрание гьабулеб мехалъ, щибаб собраниялда кин абу. Нижер буго гьади-гьадинаб гӀадуги, низамги, гьале гьадинаб жо. Гьелда рази ратичӀун викьугехун нижехъе лъимер. Нижехъе божугехун лъимер, кьоге. Гьеб къоялда гьаниб лъимерги къазаб нижгун эхедерал бахъана, гьелъул бугеб щиб? Лъимадул цебетӀейищ букӀинебги? БукӀунаро, мугӀалимги, эбел-эменги цоцалъ хабар цӀекӀлъароса лъимадул иш лъикӀ букӀунаро. Доб дуниялалъул рахъалда борцунге нужеца, доб цоцадехун, доб хӀенчераб гуро, Аллагьасго биччаларо доб, доб гӀелмияб жо, доб нилъер праваби качаталеб жо гуро доб. Гьорцинги цо гъодинаб моменталдаги цо дагьаб бербалай гьабизе букӀуна нилъеца. Гьале гьаниб бугеб гӀаду-низам рази ратичӀони викьугеха, раче гьаланса, раче лъимал. Цоги бакӀалъе кье, кире ругониги кье. Но гьанибе гуро, гьанибги лъун нужер права гьечӀо, нужер ихтияр щиб-щибали гьабизе, нужеца щибали, кинали, нусго жо цӀехезе рачӀуна. Цинги гьанире кӀанцӀо, дуре муфтияталде щвезегӀан уна, принципаца. Толарила мун. Цо жедерго бугеб, цо рагӀи бихьизабизе бокьун уна цо-цо чагӀаз. Гьелцинги лани бугеб система гьаб хисуларо. Гьале гьаб системалда нужее бокьани лъимал, гьале гьаб системалда цӀализе лъе. Гурина, ун гьанре дурагун гьаб жо хисизабулин жедеца, гьабуаро нужеца хис. Гьелцинги нужеда кӀвезеги кӀоларо гьеб гьабизе, дун гьанивги гӀемер дица тезеги гьечӀо. Гурин, праваби качаталила ккан, нужер ихтияр буго, дица цебе жузмалдаги амкӀана, вала гьадав чиги цо цӀакъ зулму цӀикӀкӀарав чи вуго, гьев чиги нижее имамлъун къваригӀун гьечӀо, хисе, вассалам ва калам, жибго дун кӀагваб гӀаду гьадин букӀинебго. Расги хисизечӀо гьалъул, тӀаде цӀикӀкӀинавни гурун. Цинги гьединаб букӀуна цо бокьараб гьанисан бачӀунеб, цо лъимаца цо жо бицараб мехалъ. Дол лъимадаги божун, эбел-эмен божула дол лъимад. Эбел-эмен лъимада божула, жакъа нилъеда лъимал лъала кинал ругел. Нилъедаса цо гӀемер цо цӀодорола абуни рагӀи мекъса бачӀуна. ЦӀодорав гуро, цо вукӀунаро хӀила цӀикӀкӀаравлаш гъозе абула, цо дал макру бугеллаш абула, цо гъодинал руго лъималха. Бокьараб жо хӀала доз. МугӀалимасдаги цинги эбел-инсудаги гьоркьоб бокьараб жо гьабула доз. Уй, мугӀалимасе кӀалъайха ва васасул щиб буго? Щай лъималазул, мисалалъе, эбел-инсуца дневникал проверка гьаруларе? Цоги жо гьечӀониги, дневник проверка гьабунаха, дуда лъала дур васасул цӀали кин буги. Цо периодалда щуйилал руго, уй ункъиладе бортана, лъабиладе бортана, цӀехезегӀаги, цоги осе дарс цӀехогехъо, дарс цӀехезегӀан заман нилъер букӀунеб жо гуро гьеб кигӀан бицани. Дневник гьаб проверка гьабихъ. Гьабулищ лъални гьабуларо. Гьеб кин лъалеб лъалеб нужецаго балагье, цо щибаб машгидалъ горда бахъгелъун рукӀуна, гьадин гохӀ рукӀуна дневниказул. Дарсиде унеб мехалъ босула баса дневникги вахуна тӀаде. Дневник гьечӀун толарелъул, ма, киб араб доба родителасул подпись? Дица гьаб жо проверка гьабуна. Дица дирго лъималазул гьабулаха. Проверкаги гьабула, щибаб анкьила ахиралда подписги гьабула, дица гьаб жо проверка гьабуна васасул. Гьелцинги гъодинаб цо инаб бугеб жо лъималда хал гьабичӀунани, нилъее дов лъималаца кколеб хӀасил кьоларо. Лъималаца бица-бицараб жоялда божун чӀечӀогон, мугӀалимгун связь ккве. Дарсида вугинги ам цояца тола, эбел-инсуца тола, цо заманалсан рокъове ункӀуна, рокъове айнаги ам мугӀалимас тола, чанго жо букӀуна. Гъоркьиса цояй родительница битӀун, цо гӀадамал жоги ругеб бакӀалъ, цо гьадин цо къагӀида букӀунарха чиясул цо жо цӀехолеб. ГьачӀинахъего цо тӀураб гьурхо, нужее дарсал чан минуталъ дора рукӀунел? Ой, щиб лъараб жо? Лъаб-лъаб сагӀат бала васас доба щиб? Абизе ккана гъодида гъолъул вас лъаб-лъаб сагӀаталъ кив вукӀуневали. Гъоб гӀадамазда цебе гъолъго гьабураб гӀадаб жаваб абизе ккана гъолъие, аскӀове ячӀун цӀехон букӀаранаха, вопрос тӀубалеб кӀараб жолъи доб. Яги мугӀалимасда кӀалъан букӀаран, дир вас, гьав лъабго сагӀат бала мадрасалде, лъабго сагӀат баларо гьанив лъималаца. Нуж нужеца хал ккве гъо лъималда, кирда руго, щиб вугьада руго, сунде дов руссунарго. Лъаб-лъаб сагӀаталъ цере лъимал кӀусизан гьанив гьавщинал лъималда ругел лъимал, гъозе лъаб-лъаб сагӀаталъ лъимал цере кӀусарзе, гъожо букӀунаро гьанив, гьаризеги гьаруларо. Гьелцинги цо гьединаб гъожоги букӀуна. Цоги букӀуна, гьаб гьанисанха гьабизе рес бугебщинаб данде галин нижеца гьабула. Гьабизе рес бугебщинаб жоялъе, уступкаялъеги уна. Нижецаго гьарулел мероприятиял цогӀаги цӀалул къоялъги гьабуларо нижеца. Гъози гъоба цо школадасан цо зарал ккелин, спортзаласан зарал ккелин. Кидаго выходноялде ккезабу. ЦогӀаги гьабичӀоха ккезе цӀалул къоялде. КӀвараб хӀалда навстречу уна. Добасан школадасан цо бакӀалъе инарго ва ине кколаха риччанте. Школада экскурсиялда инарго ва риччанте ине ккола цадахъ. Спортзаласан кире соревнованиялда инарго, ма гьеб тӀаде лъикӀ буха, нилъер лъималалъе риччала, грам проблемаго букӀунаро. Спортзалдасан соревнованиялде унеб бакӀалъе проблема букӀунаро. Цинги цо щай батаниги, нилъеца кидаго бицунареха, гьаб цо динияб рахъ нилъеца цебе гьабичӀунани, нилъеца цебе гьабураб жо кьола Аллагьас доб лъималазе. Нилъеца динияб рахъ цебе гьабунани, доб цебе гьабураб доб динияб рахъги кьола лъималазе. Цо-цо мехалъха гьадинан кигӀан дов навстречу аниги, цо жо хисула бихьичӀеб мехалъ, толаха бугеб хӀалалда, хисизе гьечӀо. Гьале гьаб заманалдаго микьгодаги дарс буго, ичӀгода, анцӀгода. Спортзалде хьвадзе ккола лъимал. Спортзалде хьвадзеги лъикӀ буго. Гьаниб гьебги кӀиябго цадахъ цо-цо лъимал руго нижер, машалла, грам проблемаги букӀунаро, цо гӀажаибаб лъимал руго, машалла, Аллагьас гъодинал цӀикӀкӀаги. Гьанибги отлично рукӀуна, школалдаги лъикӀ руго, спортзалдаги результатал руго. Леб жо бихьизе букӀуна жеги къварал. Ну, цо гьалдаса цоги жо цебеги тӀезабун, ниж цо жоялъе обязанныйги гьарулаго, цо гьедин букӀунароха система, щибаб жоялъул. Дица мисалалъе цо кӀиго вас вачӀинегӀан навстречу ун, гъозие букӀинеги ам, мугӀалим чӀезавав дарсал лъараб мехалъ, цоги цо бащдаб сагӀат, 40 минутги чӀа гьанже цо нилъер дагӀватлъидаб Аллагьасул гӀоло абулеб жолъа мацӀ бицун чӀезавав мал. Гьанже лъайха гъукъуялъ, цо 40 минуталъ мугӀалим ваги чӀезавун, дол лъимадул чама бачӀиневги, кӀиявгойищ вачӀиневго, цоявищ вачӀиневго, рачӀинегойищ гьечӀ, доб жо лъаларелъ. ГӀемерисеб случаялда цояв вачӀун я рачӀинго рачӀунаро. Цо гьедигӀанго, цо хӀатӀал тӀад рацӀцӀине мугӀалимзабазда тезе букӀунаро дица. Гьале гьаниб бугеб гӀадлу, лаб заманалда рекъезаб. Уй, кӀалъазеги кӀалъан, дир букӀу вопросха нужее. Нуж щай цояги нухалъ кӀалъаларел школалдеги, гьанже школалцин теха тӀокӀ нилъеда абизе кӀолеб жо букӀунарелъулха хӀукумат. Спортзалалде рукӀа, цоги дополнительный кире кьолеб бакӀалъе. Гъоре щай нуж кӀалъалареб, нижер вас ине ккола вуго машгидалде Къуръан лъазабизе, нилъ бусурбаб, нилъее гьаблъида кӀвар бугеб. Щай цо дагьаб заманалъ нахъе бахъулареб? Щай цо бащдаб сагӀаталъ цебе бахъулареб, нахъе бахъулареб? Гуро, кӀалъаларо, гьанже кӀалъала. Бегьуларебищила цо спортзалгун рекъезабизе, цо бащдаб сагӀаталъ бегьуларебищила щибали гьабизе? Гъуб щайила цо мугӀалим? Вопрос буго дир, гъуб щай гьаниса тӀалаб гьабулебги? Гъоб гьечӀищхала, гурохо, леб буго нилъеда жаниб бугеб, нилъер кӀвар сунде бугеб, гьелъ бицунахъ. Бегьулахо, ниж ун ругохо, кӀвараб жоялъе цадахъ ун ругохо, бажараб жо гьабулаги буго. Бажараб жоялъе инеги уна, ну, цо кидаго цо букӀунарха, кӀоларо гъодинан кидаго гьабизе. Гьанже, васа, нуж кӀалъай цоги бакӀалъе, гьадир вас вуго гьалаб заманалда машгидалде ина, Къуръан цӀализе рес гьечӀебила васасе гьаниб рекъей гьабизе. Рас кӀиябго лъабго цадахъ бачин кьуматан. Дица нужее идея кьун букӀан дол рузманалда бицунеб мехалъ, цин хотя бы Къуръан гӀаги лъималазул кӀварги кьун, цо Къуръан гӀаги лъугьинабе лъималазул, расгавалъе катабазе течӀогун. ЛъикӀаб хӀалда Къуръанги лъугьинаб гӀумруялъ гъоб букӀуна. Спортги ва гьелда сурухъ бугебщинаб жоги гӀумруялъ гьабизе бегьулеб жо буго. Гьабизе бегьулеб жо бугинги абун тарав ланив чан чиясулги Къуръаналъул вообще алиф лъазабичӀо. ГӀумруялъ ресги букӀаго, хадуб абила, хадуб абила, чан чи вугевани вообще алиф лъазабичӀо. Щай доб бокьичӀун гурого нужее доб, гьабизе буго, хадуб гьабила, добе бахъун, гъобе бахъун. Лединаб жо лъималазул кунгурцӀе цин Къуръан лъугьинабе лъимадул. Гьабуна Къуръанги лъугьине, щиб проблема бугеб? Цадахъ бачун бажарула батичӀони, буго гьес абулеб жо. Гьанже жакъалдаса Аллагьас хъван батани гьаб учебный часталъул, старшийлъи 2018 годалъул анлъабилеб августалдаса бахъараб бачанха гьесда жакъа къоде щвезегӀан. Жакъалдаса гьаб именно учебный часталъул процесс бачине буго Абдулазизов Ражабица. Гьев вуго гьанже гьеб учебный часталъул старший. Гьев учебный часталъул старший вукӀунаги, гьам тӀадеги цо жо цӀикӀкӀани гурони, хисизе жо гьечӀо, гъолго рычагада ине руго. Гъолго рычагал хӀалтӀазе руго цебетӀеялъе. Цинги цо чиясул, бокьарав чиясул букӀуна жиндирго цо планги, цо жиндирго ургъиги батӀа букӀуна чиясул. Дихъан гьабизе бажаричӀебщинаб жо Ражабица гьабилаха Аллагьас хъван батани. Аллагьас тавфикъ кьеги, гьаб бицараб жо дица кидаго, дица бицараб хӀалалда, дие нужее бицине бокьун букӀараб хӀалалда Аллагьас бичӀчӀине тавфикъ кьеги. Аллагьас гьаб нилъ гьанире данделъи сабаблъун гьабеги, нилъер лъимал гьаб жанир нилъ ругеб гьаб заманалъул, гьале гьаб квешлъиги, квешабщинаб жоялдаса цӀуниялъе. Аллагьас гьале гьаб сабаблъун, гьаб лъималдехун бугеб кӀвар, диналдехун бугеб кӀвар букӀин Аллагьасда цебе сабаблъун чӀеги нилъер дол лъимал цӀунизе. Аллагьас дол лъималаса бетӀер къулизабуледаса нилъ гьаругеги. Жакъа цӀакъ хӀинкъи бугеб заман бугоха, нилъеда бихьула, сверухъ киса-кибеги цо гьадинан хӀинкъи гуреб жо гьечӀоха лъималда. Цо гьадинал жал гӀаги нилъеца гьаричӀони, нилъее цо зодиса бехе бортун жо букӀунарелъулха, диналъул вацал. Нужедаги Аллагь разилъайги. Гьелги кӀудияб рохел буго. Гьанже цере-цере цо кӀиго рукӀунел рукӀунатани гьабсадал цӀикӀкӀун руго эбелалги лъималазул. Дие гъол эбелал рачӀунел рукӀун хадуса гьечӀи, гьаб нужер бакӀалъги гъол лъикӀ рукӀунел рукӀарал гьанир. Кидаго лъималда аскӀор рукӀунеб, цинги дол лъималде дагьаб кӀвар кьезеги. Гьел цинги дир хьул буго нужецаги бугеб система рокъоб бицинин кӀвар кьезеги, цинги цогищинаб жоялъеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Цоги нугьалъ Аллагьги разилъаги, гьанже гьалев щивав мугӀалим цӀи рачӀалги ругелъулха. Гьале нужер мугӀалимги валагьи, мугӀалимзабигун номерги босе, лъай-хъвайги гьабе, гьанжезеде перекличкаги гьабизе буго. Перекличка гьабула кидаго гьаб собраниялде, гьаб тӀоцебе уже щуабилеб, анлъабилеб, щуабилеб сонха. Лъида бугеб. Собраниялде лъимералъул родитель банчӀун лъимер нахъе битӀулаха, хадусеб наборалде бачӀайлагиян. Гьебги нижер гӀадлу буго. Ладин нижеца бицун нужеда рагӀине къварамго нижее.